Tutorial rápido para cómo tocar berimbau. Bien, vamos a identificar tres tipos de toque, ¿vale? Vamos a identificar un toque que se le dice solto o suelto. Básicamente es tocar el alambre, ¿vale? Solo, pero despegando la cabaza del cuerpo. Siempre que queramos tocar, para que la caja de resonancia sirva, tenemos que sacar la cabaza del cuerpo. Entonces, veamos la diferencia entre tocarla pegado y tocarla despegado. Bien, primer toque, solto. Segundo toque, preso o presionado. Vamos a tocar la piedra o nuestro dobrado con el alambre, igual despegando el cuerpo. Se dan cuenta, uno es grave y el otro es más agudo. Y de ahí en intermedio tenemos un toque que muchos le dicen chiado o sordo, que es básicamente apenas tocar la piedra con el alambre. Va a sonar como una che, un ch. Este sonido siempre va a estar con la cabaza tocada en el cuerpo. Entonces tenemos primero, suelto y presionado. Hay que limpiar mucho los sonidos para que se diferencien estos tres toques, ¿vale? Estos tres sonidos, para que no suene un poquito ensuciado y que suenen como mezclados. ¿Sí? Entonces, siempre que vamos a tratar de diferenciar los tres toques, ¿vale?